Bilâ ghu'-lagghu' Lè' Fauzan mon la seppo, ghulâ la padâ towa. Nèka ghu'-lagghu', Pak, mèjhet bâdâ kanto. Atahlil polè ghu'-lagghu' mon bâdâ rèng matè nèka. Tenang. Tenang. Mon satèya tahlil dâ' remma jhâ' rèng la. Butsal, butsap, nyapsap ta' temmo dâ' remma. Tenang, tahlil polè ghu'-lagghu'. Lè' Fauzan nèka morok polè. Lè' Fauzan nèka neggu' istighasah polè. Musnida nèka polè ghu'-lagghu'. Masanya, karena napa? Tapottrana la kalowar berarti. Wah, sapa'na la kalowar, pon. Ghulâ karè sèttong, iyâ. Pola mè' bisa nemmonè tamoy kan, iyâ. Adhu, konè, ra. Iyâ, pola, ro, ra. Iyâ, masanya adhu, konè kan, iyâ. Ghellun, ghellun. Iyâ, jhâ' ghulâ ngabâssaghi neng YouTube karowa. Poloman kèyaè kampong nèka jhât lakar ceramana taè santai kadhâng. Dhâddhi ghulâ ngocol nga' nèka kan ta' sè. Padâ bân rèng moy-tamoyan. Iyâ kan orèng kodhu sasowayaghi bân jhât anuna, kodhu èkennengnga jhât kodhu sanèka. Mon maserius, kodhu maserius. Iyâ bâsaghi bân ghulâ poloman kèyaè kampong, ajâ-ghâjâ. Dhâddhi ghulâ mangkèn, ajâ-ghâjâ ghulâ. Ta' bisa ghulâ maserius. Dhâddhi malè aromasa bahwa poloman kèyaè kampong betul-betul nuansanya jhât poloman kèyaè kampong, ghulâ ta' mau ngobâ. Dhâddhi tamoy nè' pancèn tuan rumah, jhâ' rèng mangkèn tuan rumah poloman kèyaè kampong. Dhâddhi tamoy kodhu noro'aghi helgana poloman kèyaè kampong. Sanèka. Oh, kènè' biyasa. Ta' nèngghel-bâghel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, kong-langkong ajunan sè molja Kyai Abdul Azim, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Ahmad Jazuli Abdul Wahab, ajunan sè molja Kyai Ahmad Fauzan Badruddin, wa man ma'ahum minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Umam sekeluarga, minangka sahibi hadhil hajah. Yang terhormat Bapak Musyfik beserta Ibu, sè aghâdhuwân pottra Muhammad Indi Aunullah, sè malem arè samangkèn èpabâdâ acara tasyakkur yang menurut tradisi kita èsebbhut molang arè. Sadhâjâ para rabu, hadirin muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng ajunan malem arè samangkèn èyadhini sareng Allah, ètakdir sareng Allah, èparèngè kakowadhân sareng Allah, kaangghuy bisa nyambhâdhânin kasokanèpon Bapak Umam sakeluarga dalam rangka noro' nyokkorèn nè'mat aghung. Kaulâ mator nè'mat aghung. Aponapa ma' mator nè'mat aghung? Karna na' poto ka'dinto para rabu bâdâ tadâ'ân, bahkan jenis kelaminna ka'dinto sadhâjâna penentunya hanyalah Allah. Sehingga samangkèn ka'dinto bâdâ nè'mat, dhâri ajunanèpon Allah sè agung, aparèng pottra sè samangkèn yasmain Muhammad Indi Aunullah, kaulâ ajunan jhughân noro' ngabhunga. Maos sholawat bersama Jam'iyah Koloman Kiai Kampong. Ka'dinto sèttong komunitas sholawat sè malar moghâ terrosa istiqomah bân barokah, bân bisa nèra'èn kampong, bahkan dhisa Blumbungan, bân jhughân bisa untuk membumikan sholawat è manèka dimman. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghin. Bâdâ tello' mungkin sè parlo èpèkkèr sareng orèng seppo masa kini. Ya, sakènga bhâsa mangkèna èsebbhut zaman now. Ta' ènggi, kan? Bâdâ tello' sè parlo èpèkkèr, sè parlo èkarembhâk è dhâlem kaluwarga besarèpon mènabi terro abentu'â ana' sè saè ka bingkèng. Aponapa dân kaulâ ma' mator masa kini, karna ka'dinto èsesuwaiyaghi bân kabâdâ'ân masa kini. Karena kita paham, para bapak, cara mendidik anak ka'dinto ta' kèngèng kaku. Bila kaku, tidak bisa sukses. Karena tèbâ dhimènna dhimèn, Sayyidina Ali ampon adhâbu, sapopona Nabi kèng cerdas. Nabi ka'dinto kottana èlmo, bâng-labâng Ali. Dhâri cerdassa ka'dinto, coba. Ribuan tahun yang lalu beliau ampon adhâbu, "Addibu auladakum ghaira adabikum, fa innahum khuliqu li zamanin ghairi zamanikum." Didik ana'na bâ'na jârèya kèng sè ta' padâ carana eppa'na bâ'na adidik bâ'na. Karna ana'na bâ'na jârèya sengaja bân Allah ècèpta'aghi kaangghuy odi' nèng sèttong zaman sè ta' padâ bân zamanna bâ'na. Ngartè ta'? Jadi ndak bisa kaku. Coma lampan seppo, pendidikan seppo jhâ' buwâng. Coma jhughân harus mengindahkan sambi mèkkèr ka perkembangan masa kini. Karena terus terang, saka'dinto. Ènggi, malè paham ajunan. Takdir nèka pajhât la ènggi. Saya ulang, takdir ka'dinto pajhât la ènggi. Kèng coma ghellâ' non, Allah ka'dinto aberri' kakowadhân akal sè can ghellâ', "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun." Allah jârèya makalowar bâ'na jârèya dhâri tabu'na embu'na ta' tao apa. Kèng bâ'na èberri' sango bân Allah. Kopèng, mata, atè. Al-af'idah ka'dinto atè, tapè atè yang bisa berpikir, itu akal, ya, Bang. Bâdâ sè adhâbu sanèka, tèngghâl nèka perselisihan, ta' osa wet-wet. Nah, bahas panèka bilâ marè, jhâ' rèng bânnè debat. Ènggi pon, sanèka, akal, atè. Oke, akal, atè. Allah aberri' sango kopèng, mata, akal, atè ka'dinto, embiyan jangan terperangkap takdir jârèya, jhâ' sè èsèk napa can Allah. Ta' bisa mon ta' ngajhi, Pak. Ta' bisa mon ta' ngajhi. Paham, ghi? Tong. Nomor dua, kaulâ bân ajunan mènabi tidak mengikuti perkembangan zaman. Pas malolo matetthong enga' lambâ', engko' lambâ' dâ' iyâ, Cong. Bân kodhu dâ' iyâ, kodhu dâ' iyâ. Ta' bisa mangkèn. Mon pas ana' ghulâ, ghulâ ngabâlâ, jhâ' ghulâ mondhuk lambâ' mellas. Paèkabâlâ ka ana' ghulâ sè mondhughâ, ana' ghulâ pagghun ngoca', "Tèngghâl sampèyan bhâi, Bâ, sè mondhuk." Paham? Ka'dinto. Dhâddhi sè lambâ', sè po-seppo, tegghu'i. Kèng ka perkembangan baru, mayu membuka diri. Membuka diri. Coba, Sayyidina Ali sudah berpikir begitu. Almarhum Ra Thohir sampai punya gagasan luar biasa. Ra Thohir ka'dinto santrè tabâtek kodhu bâdâ sè asakola è luar negeri. Australia ka'emma. Padahal pondhuk tabâtek ka'dinto salaf, bân terkenal pondhuk tabâtek ka'dinto negghu'i Sè seppo ka'dinto ètegghu'in betul, ta' bâ-obâ. Pondhuk apa ghi' pagghun ngakassa, pon. Èngghi ta' modern pas sampè' akadingan bhunten. Pondhuk èngghi ghuru, kaju. Èngghi aèngnga ghi kadhâng èngghi cokop ta' patè cokop. Bânnè pas langsung bâdâ kolam, bâdâ nèka ana', ta' modern, tapi cara berpikirnya gitu akhir ke depan. Sampè' bâdâ pekan ngajhi, presenter kelas-kelas dunia. Coba. Jadi, sè seppo ètegghu'i, tapi ke perkembangan baru kita jangan menutup mata. Sè ca'na ghuru kaulâ lambâ' Ki Zaini Mun'im Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Perintis Pondok Pesantren Nurul Jadid, ka'dinto nalèkana membuka lembaga formal dulu, sekolahan formal. Lambâ' ghi' tadâ' pondhuk nèka lembaga formal. Ki Zaini mokka' lembaga formal. Ketika dikritik oleh beberapa kiai sè dhimèn, èkritik, jhâ' lambâ' adâ' rèng ajhâr nèng èla' sekolahan, ma' pas bâdâ sekolahan anyar. Ki Zaini napa dhâbuna? "Ghulâ mokka' sekolahan formal semata-mata tako' ghu'-lagghu' ghuru ngajhi èpèntaè ijazah." Lambâ' nèka, pon. Ternyata mangkèn ongghuwân. Mangkèn ongghuwân. Enga' ri'-bâri'na la ngèdhing kabhâr ghulâ bân sampèyan, sertifikasi dai. Dhâddhi ghulâ nèka la para' bân Kè Fauzan nèka, asa noro', andi' sertifikat. Coba, coba. Jadi cara berpikirnya itu ke depan. Orang hebat itu bukan berpikir saat ini, tapi ke depan. Kenapa? Karena ana' ghulâ bân sampèyan bânnè odi' di kini, tapi akan hidup 20, 30 tahun yang akan datang. Padâ bân koloman kiai kampong nèka, la ta' osa pot-rèpot. Nèka mon pas theng-mathètheng è kanto panèka. Ala biyasa, torè awirid. Ta' noro', ta' noro'. Mayu awirid, ta' noro' orèng. Entabbui ghâ' panèka. Betul, kan? Tabbui ghâ' panèka. Berri' sholawatan dengan syair-syair indah, sè ghellâ'-ghellâ', èpamadhurâ ghâ' ghellâ', nancep ka atè, la paha lebur. Torè, panjhennengngan molaè, iyâ, cè' kapèkkèr, bhunten. Orèng, apa dinna, apa, oro lanjhâng. Oro lanjhâng. Orèng oro lanjhâng nèka, Ma'. Mon soro asadhâka ka masjid Lè' Fauzan 10 juta, mayu tarowan. Paham, ghi? Ta' kèra. Pas asadhâka ompama 10 juta, ta' kèra. Tapè coba pas berri' acara kadhâriyâ. Acara nga' mangkèn panèka. Èsoghi cokop nèng 2 juta, dhi. Dhu jhâ' ghân bâddhân bhâji'na bârâmpa. Tapè pas èberri' acara ngèbu arè, makè 100 juta èlabâr. Aduh, intinya apa? Ulama nèka lambâ' cara berpikirnya dâ' remma orèng sè terro lebur asadhâka, kèng terro èghâbâyyaghi cara sè ta' arassa jhâ' sadhâka bânnya'. Apa umam nèka? Makè la pernah noro' Lè' Fauzan, orèng Lè' Fauzan, wah, ngoca'. Apa, Ji, Mam? Anu, nimang. Kompoy ngulè. Yâ, Mam, dâ' remma. Bârâmpa jârèya bân parsadhiyâ'ân? Èngghi 10 nèka kèng ngonjhâng Kè Muslim pola. Yâ ghellâ'. Oh, iyâ, jhâ' ghun ompam. Malèbât kabulâ ka sakonè'. Ompam. Apa Lè' Fauzan? Bân toman ngèdhing kabhâr. Napa? "Man arada an yakuna ibnuhu aliman fayambaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman yakunu hafidhuhu aliman." Napa ngènè kèra? Can umam. Ghuru, mangkè la ngocol nga' ghânèka, èangghep nyam-ngaranyam yâ, umam. Napa ghânèka? Mon terro andi' ana' alim, mon terro andi' ana' alim, ulama hormat. Terros, ghi? Palambâ'. Mon tapalang bân ghu'-lagghu' jârèya lambâ' la ulama wali hormat, pas tapalang ana'na bân ta' alim, kompoy alim, Mam. Mara pèssè jârèya 10 juta birji, mayu ko' acabis ka Ki Jasuli, ka Ki Suladi, anu, bang oca'. Tèghâl parembhâghân laèn bhâi. Ghulâ mangkè ta' ngonjhâng koloman kèyaè kampong ghânèka. Bânnya' sholawat. Mon ta' pas pegghel, kèlè' bhusan tampèlèngan. Gini, gini kan? Tapi itulah cerdasnya ulama. Itu cerdasnya ulama. Dhâddhi ulama nèko cerdas, cara berpikir rèng-orèng sè asadhâka'a. Èbèrri' conto sèttong, sè asadhâka'a tèghâr sabherrâ'. Bâbherrâ' nèka. Kèng berhubung demi kompoy makè bârâmpa èlabân. Bhender, bhender, bhender. Nyèbu arè berhubung demi eppa' makè bârâmpa èlabân, nyèbu arè. Padahal ghânèka ghun wadah. Intina ta' la padâ sadhâka. Kèng mon ta' èghâbâyyaghi nganèka, kènè', kè, 1000. Palèng bânnya' 10. Mon capo' bâdâ nganèka, bârâmpa juta, bi. Kobus. Nah, nèka, nèka. Yè, cerdas. Dhâddhi, kodhu membuka diri mangkèn, ta' nèng pas dulu, Pak. Oh, ta' bisa. Jhâ' sa ta' bisaan. Jhâ' mangkèn bhâi na'-kana' nèka mon pas èberri' ca'-bâca'an bân kèyaè. La pakellar kèyaèna saktè. Tapè mon ta' sesuai bân sè aberri' ta' èbâca. Mayu tarona. Kèyaè aberri'na mala-malan soghi. Ya' lancar rejekkè. Kèng sè aberri' ta' andi', ta' èbâca bhender. Nèka. Bâh, jhâ' ghighiri na'-kana', karena masana nga' nèka, pon. Sehingga ada kata-kata, setiap orang sudah ada masanya, setiap masa sudah ada orangnya. Jhâ' ghir-ghir. Setiap masa sudah ada orangnya, setiap orang sudah ada masanya. Sè dâ' masana dhâggun Nabi Muhammad. Sampè' mangkèn, sampè' ghu-lagghu kiamat. Dâ' masana. Mon laènna. Nèko lu mangkèn nèka parappa'na Lè' Fauzan, parappa'na Garus ceramah. Ghulâ parappa'na. Marèna nèka la ta' kèra. La bâdâ pendatang-pendatang baru. Jadi ghulâ la andi' pasar. Acora' apa? Cora' nyalè padhippa'an. Yâ ta' napa, la bânnè masana. Marè nèka masana Lè' Wahid, masana Gufron, masana Mahdi nèka. Masana jadi, masana jhâ' dheng-madhedheng satowa. Polana sè ngodâ hebatan, jhâ' dheng-madhedheng. Masana. Bâ'-abâ'ân lè karè sè ngadhep ka Allah, karè sè awirid. Jadi begitu, harus terbuka, jhâ' wah, kodhu engko', ndak boleh. Jadi, paham, ngghi? Jadi, mangkèn nèka teppa'an rus-garus pemain muda mangkèn. Parappa'na garus-garus pemain muda. Nga' Lè' Fauzan mangkèn nga' nèka pemain-pemain muda. Wah, polè Lè' Anis, sè anu, sè muda. Jhâ' la masana, bhender, Pak. Jhâ' dheng-madhedheng, jhâ' la. Kan èngghi, kan? Ètabâta masa jhâ' Kè Faisal. Jhâ' pasèr. Hah? Bilâ la bâdâ masana Nabi Isa, kalowar Nabi Muhammad, ampon la bânnè masana Nabi Isa. Jadi begitu, terus begitu. Zaman nga' nèka. Mangkana zaman èkoca' in-mainan, nga' nèka. Ta' tettep. Sè tettep ghu-lagghu bilâ ampon dâpa' ka akhèrat. Sè penting sèttong tojjhuna, padâ berjuang è jhâlân Allah. Bilâ ghu-lagghu Lè' Fauzan mon la seppo, ghulâ la padâ towa. Nèka ghu-lagghu, pas, mèjjhet bâdâ è kanto. Atahlil polè ghu-lagghu mon bâdâ rèng matè nèka. Tenang. Tenang. Mon satèya tahlil dâ' remma jhâ' rèng la. But-salbut, sap-nyapsap ta' ètemmo dâ' remma. Tenang, tahlil polè ghu-lagghu. Lè' Fauzan nèka morok polè. Lè' Fauzan nèka neggu' istighasah polè. Musnida nèka polè ghu-lagghu. Masanya, karena napa? Tapottrana la kalowar berarti. Wah, sapana kalowar, pon. Ghulâ karè satoja. Iyâ, pola mè' bisa nemmonè tamoy kan, dâ' iyâ. Adhukonè, ra. Iyâ, pola ro, pola. Iyâ, masanya adhukonè kan, dâ' iyâ. Ghellur, ghellur. Iyâ, jhâ' ghulâ ngabâssaghi neng YouTube ghâruwa. Poloman kèyaè kampong nèka jhâ' lakar ceramana taè santai kadhâ' nè. Dhâddhi ghulâ ngocol nga' nèka, ta' sè. Padâ bân rèng moy-tamoyan. Iyâ kan orèng kodhu sesuaiaghi bân jhât anuna, ghâruwa èkennengnga jhât kodhu sanèka. Mon maserius, kodhu maserius. Iyâ bâssaghi bân ghulâ poloman kèyaè kampong, ajâ-ghâjâ. Dhâddhi ghulâ mangkèn, ajâ-ghâjâ ghulâ. Ta' bisa ghulâ maserius. Dhâddhi malè aromasa bahwa koloman kèyaè kampong betul-betul nuansanya jhât koloman kèyaè kampong, ghulâ ta' mau ngobâ. Dhâddhi tamoy nè' pacan tuan rumah, jhâ' rèng mangkèn tuan rumah koloman kèya kampong. Dhâddhi tamoy kodhu noro'aghi helgana koloman kèya kampong. Sanèka-sanèka. Oh, kènè' biyasa. Ta' nèngghâl bâghân. Iyâ, jhâ' rèng ta' nèng dhi nyamana, koloman. Pamènta cabisan rajâ. Ta' bisa. Betul, ya? Dhâddhi sering kayak gini. Apa èngghi? Lah, nèka. Karena bilâ nga' nèka nyaman pas odi' panèka tidak ada cerita dan kesan saling bersaing, ndak ada. Jadi, dhâng-kadhâng kor bâdâ tombu anyar, acora' bersaing. Ma' bâdâ perjuangan bersaing, kan? Adâ' mon urusan berjuang tidak bersaing, bersama. Karena ommat ka'dinto para rabu, la jhân lap-èlap. Nèka mon ta' èghembuli dâ' emma. Jhâ' sè li-wali la sèdhâ. Arè, mon ghi' bâdâ Kè Hamid tabâta, Kè Muhammad dâlem bârâ. Angghep berbuat to bâdâ Kè Jufri, bâdâ anu sè li-wali. Ta' karoyo'an, ghi' dhibi' bisa. Apa bisa dijâ la sè wali? Mon ta' èkaroyo'. Mamayu karoyo', mangkèn jhâ' bersaing. Ghulâ wah pegghel ka Lè' Fauzan, Fauzan wah pegghel ka ghulâ, ghulâ pegghel ka Lè' Wahid. Ta' ollè mayu karoyo'. Ini urusan ommat, rè. Mon bersaing, ta' nangkop. Mon bersaing, berarti perjuangannya itu ghun demi dunya. Wah, ghulâ pegghel polana Lè' Fauzan larisan. Berarti mon bersaing, urusan dunya berarti. Kèng nompo'a pèssè. Tapè mon ta' bersaing, betul-betul. Bânnè pa' ikhlas dâ' iyâ rè kèng ghun ebbek rè. Ghun bek ikhlas dâ' iyâ mara. Bânnè ikhlas, ikhlas, ebbek dâ' iyâ mara. Yâ polana mon ngoca' ikhlas kan urusanna Allah kan. Tapè mon bek ikhlas pola mè' bhendhâna. Dhâddhi jhâ' sakè' atè. Ompama wah Lè' Fauzan punya komunitas ko'-lèkko' ka'dinto jema'ana bânnya'. Wah, ghulâ pegghel. Berarti ghulâ kèng demi dunya bânnè lillahi ta'ala. Mon parlo mon jhân bânnya' ka'dinto, pejuang-pejuang è jhâlân Allah. Pacè' bhungana berarti tugas abâ' bânnè ollè dhâmmangan. Ollè dhâmmangan. Bagi-bagi tugas. Bagi-bagi tugas. Ghulâ aghâbây syi'iran nga' ghellâ' ghuru. Makè dâlâ kopèlengngen ta' tao. Nèka jhât lebur-leburna nèka molaè bilâ. Makè aghâbây sè mapanan bân ghuru. Èngghi. Lah, nèka para rabu. Ghulâ ta' bisa, Lè' Fauzan bisa. Apa iyâ Lè' Fauzan ta' bisa? Ghulâ bisa. Ka' masih bisa. Ghârâp nèka ommat nèka. Jung-rojung, polana masalana ommat nèka cem-macem. Pola sè ta' bisa ghulâ, èkalosso'è bân Lè' Fauzan. Ta' bisa ghulâ, èpalosso'è bân Kè Jazuli. Èsolosso'è. Apa sè mampu, la? Bâdâ sè mampu bab kasaktèyan. Ghârâp ghuru jing-bâjing bâ' embu. Bâkal èngghi, kan? Bâ mon la bhuju'. Ghulâ ngèdhing dâri carètana Majhadi. Kè Jazuli mon urusan saktè. Oh, ada. Carètana Majhadi. Dhimèn ka'dinto jhâ' pon bâdâ orèng acabis ka Kè Badkir, pas èpangghi'i Kè Majid. Adâ' bu senneng. Bân kemma tako' ka Ra Bakir jârèya bân ka Allah. Tako'an ka Ra Bakir, ghi. Ma' dâ' iyâ, jhâ' ghulâ ta' abhâjâng lambâ' bân Allah ta' èpokol, mon bân Ra Bakir èpokol, ghi. Coba. Jhâ' rèng tauhid ghân ghânèka. Dhâddhi sè kèyaè sè ta' saktè kodhu sanèka. Bhâjâng, Pan. Mon ta' terro ngallè lè'èr jârèya. Panèka laèn. Bhâjâng, mon ta' bhâjâng, pogghut èbâghi. Oh, nèka. Bâghi ka pogghut, èngghi. Bâ, oh, bâ, ocol nèka. Bhender, ghi? Bhender, bhender, ghi? Èmot ajunan bagaimana ada dua, ada Suyuti ini, Suyuti ini. Dua, Ki Suyuti dhimèn, kadhi ponapa parjuwanganna? Ki Suyuti abana Ki Satibi berjuang neng bab panggung, Ki Suyuti Blumbungan, Ki Suyuti Palakpak berjuang neng bab nga' ghânèka sè ghi' buru. Empeddhâng, Pak. Mon orèng nomo anu, ètemmo kadho, èpeddhâng, Pak. Mon ghun kakè rè jong biasanya. Itu sama-sama berjuang dan tidak bersaing. Lokèyan bisa, ngopa kabbhi kadhibina dâ' emma'. Ah. Pèra' kowa kabbhi. Maksudnya ghi' abidhâ, wah, ghi' adhukonna, ghi' nyarangnga. Apa rè? Orèng apa rè? Abâ' polana bâdâ sè kèyaè sè mandi pegghel. Abâ' polana bâdâ sè ceramah pegghel. Abâ' polana bâdâ orèng sè andi' koloman anu pegghel. Apa bhâi kadhibi'na kabbhi? Jhâ' Nabi Muhammad ta' toman ngadhibi'i. Anu, Abu Bakar, anu, urusanna Umar, anu, gitu loh. Padahal Nabi Muhammad makè kadhibi'i bisa. Ongghuwân. Kan ongghuwân ghulâ mator nganèka. Nah, ini namanya harus terbuka gitu loh. Dhâddhi pon kèyaè seppo-seppo dhâng-kadhâng nga' nèka lambâ' ghulâ ghi' enga' seppo-seppo. La iyâ la jârèya. La terrossaghi. La jârèya ko' ghun ta' tao mon nga' bâ'en jârèya. Ko' kèng ta' tao. La terros ta' arapa. Ko' kèng polana ta' tao sè nga' jârèya. Jhâ', ma' tao dâlem. Dengan bahasa-bahasa gaul na'-kana' mangkèn nè. Ampon ta' konek ghulâ, pon. Enga' ghuru mon ato pidato mangkèn asi puisi. Ghulâ puisi. Ta' tao, pon. La toron. Sèngko' kèng abinè polè ghulâ. Tapi sudah ranahnya pidatonya begitu. La toron. Dia punya fan masing-masing. Dâ' iyâ rè, kè. Punya fan masing-masing. Jadi fan kita nih, Kak. Fan watowa begitu. Dinah malè bâdâ sè aghârâp fan dâ-ngodâ nih. Kan, bukan begitu, kan? Dhâggi' ghu lagghu' nèng tarètan nèka sè hèlap, ghuru. Sapa lè' nyamana? Abdul. Ghuru dhâggi', Pak, asholawat. Ghuru orèng, Pak, libur, libur kan. Aduh, ghedhâng. Fan masing-masing. Bisa dhâggi' ngajhâk nèng bab ghânèka, ya, jun Allah. Jhâ' iri, jhâ'. Kabbhi kadhibi'na ka kamma. Embiyan sanèka kèya, sè bâdâ panèka. Bilâ kèyaèna embiyan la, bilâ kèyaèna lebbi, arghâi ghâllu. Bilâ la ta' ghuru ka panèka, ya sudah. Ta' bisa jhâ' kodhu kèra. Ta' bisa, bhunten. Ta' bisa. Kèng mon ghuru tolang pajhât kodhu tegghu'in. Tapi dalam artian, mon bâdâ kèyaè yang punya potensi, ya sudah, pondhut, pondhut manfaatna. Kan ghânèka sè èkoca', jhâ' abâs sapa sè ngoca', abâs èdingngaghi apa sè èkoca'aghi. Mon la hadis la dhâ-padhâ, jhâ' rèng sombher sèttong, ayat la dhâ-padhâ, iyâ la berarti la èdingngaghi. Mon ayat dâri Kè Musleh cocok, mon dâri Fauzan, Kè Fauzan ta' cocok. Ayat dhâ-padhâ. Orèng apa jârèya? Jadi begitu. Nah, nèka nyamana apa napa kok apa koloman kè kampong. Jadi Lè' Fauzan, oh, anu jân matodhi' koloman. Ghulâ cè' bhungana. Dâna tamba dhâggi' jamaah èbuwân, ghulâ cè' bhungana. Tadâ' saèngan, saèngan apa ma' bâdâ saèngan? Artis apa? Jhâ' ghulâ bânnè artis bân Lè' Fauzan. Itu namanya terbuka. Anak-anak kita juga harus begitu. Jadi, embiyan jhâ' embu'en kodhu iyâ, jhâ' engko' lambâ' ta' nyango asakola. Ambu jârèya. Ko' ta' asakola, ma' mon ta' èsangkongè ko'. TV la remote. Lho, ngghi, TV la remote. Arangka. Lagi nih. Masyaallah. Nomor 2. Lèbâr empa lèbâr. Hah? 26, ya. Pokok nèka dâri Ambunten nèka, YouTuber. Marèn la kalowar nèka, mangkèn nèka. Mangkèn. Pokokna ceppet nèka. Sala gratis gini. Orèng bâri' ngakan marèn. Orèng ngakan bâri' ngakan, nèser kènè. Dâri jhâu, jhâ' lapar jhâ' mana. Pon. Para. Ghulâ apidato nganèka, lè padâ terbuka. Èngghi kan? Iyâ, pon. Nomor 2. Ghulâ padâ matora. Kita kan sareng Allah èdhâbuin, èberri' conto, Luqmanul Hakim nalèkana aberri' mau'izah ka pottrana, "Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun 'azim." Enga' bân Muhammad nalèkana Luqman jârèya abu-dhâbu ka pottrana, "Dâ' iyâ Muhammad. He, Cong, sènga' bân jhâ' syirik, yâ." Syirik jârèya adalah kezaliman yang besar. Kaulâ mator ngene. Syirik panèka ghi berarti amarduwânaghi Allah. Kan sanèka kan? Amarduwânaghi Allah. Ini hanya bisa terwujud dengan satu cara. Mon ka ana' kita, nèka bhâng-sombhâng, ghun ghi? Bhâng-sombhâng. Ikhsyausinu fa innan ni'ama la tadum." Ajhârin ana'na bâ'na jârèya bân bâ'na sakalè hidup sederhana bân makè soghi. Jhâ' bi-kabbhiyâghi. Karena nikmat itu tidak ada yang langgeng. Karena nèka bilâ èjor-jorraghin, ghulâ bân empèyan odi' nè jor-joran makè la soghi. Ana'na pajor-joran nèka. Maka nèka bhâkal apangèran ka salaèn Allah, ghu-lagghu. Nènga atèna. Apangèran ka mobil, apangèran ka ghântengan. Tapè mon hidup sederhana, makè la soghi. Kèng odi'na pagghun èterrappaghi hidup sederhana. Nèka ta' kèra apangèran ka benda, pagghun apangèran dâ' ajunanèpon Allah. Nèka. Dhâddhi, ajhâri tauhid jârèya, kennalaghi Allah, sifat-sifat Allah. Èngghi, bagus itu. Kèng, tapè mon ghun kennal tapi tidak diterapkan dalam kehidupan sehari-hari dengan cara seperti itu, pagghun, pagghun apangèran ka benda, pagghun. Pagghun. Dhâddhi, ompama la biyasa negghu' pèssè 10 juta, ana'na èberri' pèssè 10 juta. Sampè' ghu'-lagghu' jhâ' rajâna ma' ngoca', "Engko' mon ta' negghu' pèssè 10 juta, ta' odi'." Apa ta' syirik? Coba. Apa kata Allah? "Ya Daud, ma min abdin ya'tasimu bi duna khalqi, fatakituhu samawati wal ardu illa wa ja'altu lahu makhraja." Daud, kèngaè, yâ, èdingngaghi. Sapa bhâi tang kabulâ sè ngambuwâghi engko'? Sampè' jârèya ta' ngambuwâghi sama sakalè ka tang mahlok, ghun ngambuwâghi engko'. Pas èkabâji'in bân mahlok sè bâdâ è langngè', kabbhi bâji', artèna malaèkat. Pas èkabâji'in bân mahlok sè bâdâ è bhumè, kabbhi bâji'. Kèngaè, Daud, "Illa wa ja'altu lahu makhraja." Bi' engko' ghi' èberri'na jhâlân kalowar orèng jârèya. Makè la èkabâji'in manossa langngè' bân bhumè, èkabâji'i malaèkat sakalè, bi' engko' èberri'na jhâlân kalowar. Korang engko' ambuwâghi, yâ. Tapè itu tidak bisa mon abâ' nèka odi' jor-joran. Odi' èbi-kabbhiyâghi polana andi' pèssè. Ta' bisa itu. Sè ta' ngambuwâghi, yâ, sè pas ngambuwâghi Allah, ta' bisa. Pagghun ngambuwâghi pèssè, ngambuwâghi rèka. Iyâ, sesuai bân MC karowana, la jhâ' la baca monolog. "Ana urid," sedih rowa. "Anta turid," "Nahnu nurid, walakinnallaha fa'alun lima yurid." Sampeyan berkehendak, saya berkehendak, kami berkehendak. Ternyata Allah melaksanakan kehendaknya, bukan kehendak kita. Ghulâ serrèng mator nèka. Nèka nèn Musleh nèka. Nè Musleh, Fanta aèng Musleh. Terros nèka nèn Musleh. Nè Musleh. Jhâ' polana ghulâ sè apidato. Jhâ' sakèng lèbâsan apidato nèn lèbâsan nè. Kèng ta' langkong ghellâ' nyo'on sapora ghi. Nèka belum tanto rejekkèna Musleh. Jhâ' ta' ènom bân Musleh. Tuan rumah dhâggi' wah arebbhu nè, barokah, èko. Berarti rejekkèna omam polè. Bânnè ndin Musleh. Lah itu, ini odi' ini. Dhâddhi, empèyan makè la bâdâ è adâ'na mata ca'na ndin empèyan. Belum tanto rejekkèna empèyan. Lu jhâ' empèyan aghâbây roma thang-ghâthang para rabu pas ngennengngè tarètanna, empèyan mangkat ka Malaysia. Tarètan ta' noro' abângon, la pas dhung-tèdhungan, Ayo, sapa rejekkèna? Andi'na sè ka Malaysia, ghi' rejekkèna tarètan. Sanapa ngala' sojâng, tèdhung, andi' tarètan, anu, nginep è ghânèka, itu, jhâ' bâjâng ghânèka. Nèng-onèng, bah, ternyata napa? Panelpon, "Iyâ, bocor, rè, anu, rè." "Iyâ, iyâ, iyâ, èkèrèmana pèssè." Jârèya ta' noro' aghâbây. Ngennengngè, bocor nang-tennang ghun kèrè nelpon. Mè' ghi' la korang apa, kowe? Dhâddhi, dâremma, jangan pernah sekali-kali meminta milik, karena milik itu sebenarnya milik Allah. Tapè mènta rejekkè ka ghun sampèyan. Tako' mè' ghun èkaandi', tapè ternyata ta' èrejekkèyaghi. Mènta rejekkè dâ' ajunanèpon Allah. Dan nèka tauhid nèka. Tauhid nèka. Makanya, jhâ' jor-joran. Arè motor apa, anu, arè motor apa. Aro makè la motor, kèngè'è. Tettep tamennaghi, jhâ' sampè' ambuwâghi. Lè-ngallè polana paparèng Allah nè, lè-ngallè. Ta' wah pajek ka sèttong orèng, lè-ngallè. Pon. Terakhir. Wah, ghulâ konjhâng. Terakhir, sanèka. Kaulâ matora. Kaulâ sèpa' mangkèn panèka, kaulâ cè' bhungana, kaulâ atolè. Kaulâ Al-Mukarram. Kaulâ atolè ghânèka, kaulâ Al-Mukarram. Kaulâ lebur, ta' langkong, Kèyaè, sakadhâr usul. Ana' jhâ' patoron adhântè' eppa' matè. Pottrana ajunan sadhâjâ ka'dinto sè ghi' mondhuk bâdâ è man-ka'dimman, bilâ palèman, tèrèt, Pak. Mayu tahlil. Mayu narongko', wa' bâdâ acara pangajiân, toju'. Termasuk daripada bu terbang. Ana, pon? Ghâlânon. Mangkèn bânnya' kacolongan. San leppa' matè. Lorana sè aghântè, wah, ngèr-sèngèran, rè. Dâremma sè aghântè eppa', rè, kok. Dhâddhi pong-pong ghi' ta' matè. Kan bâdâ kan sè kadhâng mondhuk, bilâ liburan pas ngoca', "Wa' tahlilan, wa' dissa manu." Toro' la, sè na'-kana' jârèya molèyan jârèya ghi' ta' tao apa la toro'. Jadi sè ca'na rèng Madhurâ, tèngka dâ' kètabbhâ. Dhinèng nèng è masyarakat ta' ngabâs èlmona, tapè ngabâs tèngkana. Paalèmèn orèngnga, hafal kètab rèng-sabârâng, kèng mon tèngkana ta' sèpa', ghel-ghellân ta' kèra toro' bân orèng. Kèng la dhung-kadhung lè koca' kèyaè. Makè atoro' bâk paè padâ bâjâ mori jhâmoè mèmbâ. Sè koca' tèngka tadâ' kètab nèkèn. Adâ' tolès nèka. Dhâddhi nalèkana nèka, apa nèka? Nèka. Toju' Lè' Wahid nèka bâdâ kanto. Ghulâ pidato, ghulâ ngèdingngaghi. Oh. Dâi. Oh, mon Musleh apidato, dâi. Dâi. Padâ ghi', oh, wa aba wa mon kano Musleh, dâi. Oh, dâi. Oh, dâi. Oh, oh, ghuru ghu'-lagghu' sè lakona. Torè. Enggak ngomong bâdâ orèng nè. Sebelum ghulâ minta tolong ka panèka untuk apidato, dhimèn. Lè' Fauzan nèka pas adhâbu ka ghulâ. Abdhina sanggup èpakon ajunan, Ka'. Kèng abdhina noro' ajunan. Noro' nèka apidato. Sebelum nèka terjun pidato, noro' ghulâ ghi' adu pidato. Dua arè. Berapa? Dua arè. Dua arè. Asakola. KKN, PPL. Noro' ghulâ. Paham arè sè nèka, paham adhâbu. Korang sèttong, Ka'. Anapa? Jâsâ'na. Èngghi nèka baca, ghi pon, ka'dimma sè èpakonnaghi ajunan. Panèka ghulâ pas jadwal èbâghi ka Lè' Fauzan, karna ghulâ berangkat haji, dhâddhi petugas haji. Bâghi bi' ghulâ ka Lè' Fauzan. 10 arè ka Lè' Fauzan. Mobilla, sopirra dhâri ghulâ. Korang bârâmma engko' rè. Dhâddhi, 10 arè. Saarè lambâ' tello' amil. Tello' empa'. Ah, toman ta' molè dua arè. Ghi' buru ngantang langsung èpasalbut bân ghulâ. Lho, mon ta' dhuli èocol bilân. Dhu jâ' ghulâ la onèng punya bakat ceramah. Kèng tadâ' ta' lem èocol, ta' lem toron. Pabilân. Dibulin ternyata ghulâ andi' ondur, ghulâ nga' nèka. Mon ghulâ jhâ' niat asaèng, woh, ta' kèra, kadhibi' bi' ghulâ. Tapi akhirnya beliau ka'dinto terjun dan ternyata mendapat hati di hati masyarakat, terus mangkèn berdakwah. Artèna ghellâ' ra, ghellâ' ra. Ghellâ' ra. Lè' Fauzan rè mon apidato man-dhâmman, ghu'-lagghu' ghulâ mon matè kadâ'. Pa' ta' mèlo ko' pat saparapat dhi. Kan dhi, kè. Oh, ya. Dhâddhi ghulâ kan pagghun mèlo pat saparapat ghânjhârânna. Kor jhâ' mènta samangkèn, kan. Ah, jhâ' abisna paghi' pènta ghulâ, dhi. Dhâddhi ghulâ artèna. Lha, itulah. Betapa bahagianya kita menanam baik kepada orang. Ghu'-lagghu' kan kèra tarèma dhibi'. Napa abbo' wae kadhibi'in, buru ta' abis. Enno. Mangkana nga' mangkèn pottrana, "Patoron." Nga' nèka nèka patoron. Nèka kan ngajhâri tèngka. Napa jhâ' ghun terbang? Napa jhâ' ghun èpamaca sholawat? Tapè kan ghun ngajhârâna tèngka. È masyarakat nèka, ompama è kèyaè kan, tahlil kèya, "Ila hadratin Nabi al-Mustafa." Allahu Akbar. Ghuru can orèng. Alim. Alim. Tapè pakellar sampèyan ahpal Ihya Ulumuddin. Molè ka oro lanjhâng, bâh, ngoca', "Sampèyan mèmpè ta' bisa, anu, ka seseppowan saos." Ta' toman endâ', bâh, ngoca', "Endâ' ollèna mondhung makal." Jadi ternyata penilaian masyarakat itu sederhana. Oleh karena itu, bârengngaghi nèka. Khairun nas kalimata anfa'uhum linnas. Bânnè a'lamuhum. Bânnè. Palèng bhâghus manossa rèya sè bermanfaat untuk manusia lain. Tapi bukan palèng bhâghus manossa orèng sè palèng alim. Tidak. Sè bermanfaat. Dhâddhi, makè ta' patè andi' ilmu, bermanfaat itu adalah manusia terbaik. Bânnè alim, lho. Makè alim mon ta' èangghuy bân orèng. Jhâ' bânnya' orèng alim kèng pas buwat bu-dhâbu bâ orèng bâbâ. Duwâ. Hah? Èngghi, kan? Ghulâ pernah hadir ka sèttong majlis. Jhâma'ana bânnya', orèng dâlâ nangès. Oh, dâlâ nangès. Pas bâdâ akoto' kanca ghulâ, ghulâ ghi' mondhuk lambâ'. Bâca'na ro sala, Kè. Can ka ghulâ. Makè sala jhâ' rowa sè paraddhu. Bânnè bâ'ân. Ta' iyâ mon polana nèko. Aro bâca'na lopor, Kè. Nahuna rowa, kan biyasa mon ghi' dhâng-ngodâ jhât. Aro nahuna lopor, Kè. Iyâ, makè sala jhâ' rèng rowa sè paraddhu sè nyakawa bânnè bâ'ân. Iyâ mon polana yu. Jadi kan bahasa mangkèn nèka kan bânnè kabhâr, tapi yang penting bukti. Makè la ta' alim para rabu kèng paraddhu ka masyarakat. Iyâ bhender, ma. Wah, padâ rèng lem-alem. Kè Fauzan no ta' patè alem. Mayu boikot. È boikot dâri mon la èonjhâng orèng ghât-jhâghât. Boikot. Pagghun bânnya' rèng ngonjhâng pagghun. Bhender paraddhu ka orèng è bhender, ma. Paham, ghi? Nèng ta' wis. Budhu ajâ Muhammad rèng bâri', can dhi' majâdhi. Muwa ajâ Muhammad tang ponakan. Makè ponakan mon jhât ghânèka sè èberri' pangkat. Makè majâdhi no nondhu. Encan abâ' mattowa ka dân ghulâ. Mon tèngka ghâdhiyâ ajhâr ka bulâ, kè mon èlmo bulâ ajhâr ka ghâdhiyâ. Coba mattowa nèka ka ghulâ. Kèng mon èlmo bulâ ajhâr ka ghâdhiyâ. Kèng mon tèngka ghâdhiyâ jhâ' nyol-manganyol, ajhâr ka bulâ. Arèya nè. Alah, alah. Mangkana pas èkoca', "Al-fadlu lil mubtadi wa in ahsanal muqtadi." Keutamaan tetap dimiliki oleh generasi seppo-seppo, makè can paddhângnga cora' alèman sè ghudhâ. Si cengngeng kabbhi ta, kan. Mondhuk iyâ, mondhuk iyâ, denger. On, cè' ka'dinto, lapar, pon. Mayu, Mam, pakalowar, Mam. Sè ka'dinto, papator. Korang pon langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.